Imam zelo rada, ampak kot prijatelja. Mi je zelo često. Jaz imam itak v igri nekoga in sem je uncem gor včeraj rekel, da ne ga osrečam. Zdaj pa zate neki, Je bilo lepo spet slišati, pa zabavno je bilo gledati njo. Meni je bilo bolj všeč to, da se je ona dokončno uspela sprostiti in da je Levčka poljubčkala, da je Živi rekla, da bi rada bila šefica, pa da ne more biti pa tako. No. Jaz pa nisem slišal nič novega, ne. Še vedno vem, da je spominja na njenega vnuka, no zdaj vem, kako njenemu vnuku tudi ljubkovalno reče. To je pa to. Vera postavlja rekorde. Oko poznavalca lahko opazuje velik preklop iz rigidno zadržane, prestrašene gospe na začetku eksperimenta v sproščeno in zabaveželjno mladenko. Plešemo, se pogovarjamo med sabo, jaz sem najdla ene Špance in sem se z njim pogovarjala. Po angleški, jasno, špansk toliko ne znam, čeprav nekaj tudi obvladam. Which hungry? Hungry. No, which country? Spain. Spain, yes! I'm from Spain. Res sem krasne vole in nisem si mogla predstavljati, ko sem prebrala tisto pismo, da se bom jaz danes tako zabavala. Presrečna sem, res. I'm happy. Me too. I'm happy too. I'm very happy. What's your name? Vera. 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 I'm Diego. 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 Diego.